Shalom. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ taw yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ, ka naˉ 26. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 32, ka naˉ 26. Oˇ htaˇ chaw oˇ ve lehˬ, Ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Mvuhˇ htiˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ hpehˇ baˬ. Chaw maˇ-oˬ ve, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ chi awˬ yanˇ mawˇ chaweh gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ awˬ haiˉ maˇ tawˍ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ a laˇ leh nyi ma luˬ a laˇ k'o, hpehˇ baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Teˇ maˬ maˬ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve, awˬ yanˇ kaꞈ maw laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ lawˬ a k'o shaˍ jaˇ ve hk'e hpehꞈ leh, awˬ meuˇ meuˇ te nyi ma kaꞈ gawˬ la leh nyi ma kaꞈ peu-eˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo, AD 332 hk'awꞈ te 387 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ Monica meh ve yoˬ. Yawˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ chi Augustine hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ lawn aꞈ te ve pa taw maˇ k'oˆ, taˇ pyawˬ te ve awˬ lawn aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw awˬ e chi yawˇ aꞈ hk'aˬ ma k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ maˇ na leh, yawˇ awˬ pon hpehꞈ bawˬ jaˇ leh yawˇ awˬ pon awˬ e bon lawˬ ve, awˬ yanˇ 17 hk'awꞈ hk'a gaˬ mehˆ g'uiˬ nuˉ g'uiˬ sho-eˬ te leh hawˬ kaˆ meuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi 17 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ Monica ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ na yuˬ piˇ leh, Augustine chi nyi ma k'awꞈ pa la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ leh k'awꞈ te leh ceˇ cawˬ ve a pa k'o lo, Saint Augustine tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn, yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Monica meh ve awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon haiˬ jaˇ ve chi ve daꞈ la tuˬ, yawˇ bon lawˬ ve yawˇ nyi ma maˇ luˬ. 17 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ yanˇ chi maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ te ve chi maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 awˬ hk'aw lo 22 te leh 32 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pfuhˍ Laˍbaˍ geh lo yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ g'a tuˬ ve yawˇ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ veu laˇ leh, yawˇ ve awˬ pa e chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ, teˇ loˆ peuˬ teˇ loˆ te hpanˍ leh k'ai tcuh hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve, teˇ haˉ htaˇ yawˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a behˇ daꞈ ve, chaw oˇ ve hpaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ behˇ behˇ leh behˇ maˇ g'aˇ laˇ ve pa taw, yawˇ pfuhˍ tcuhˉ jiˆ e tuˬ awˬ pon te piˇ a ve, pfuhˍ tcuhˉ jiˆ-oˬ leh naˬ jaˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ, Yaˍkoˆ chi g'aˇ hteꞈ behˇ te a ve. Chi pa taw chaw oˇ hpaˇ k'oˆ ve, Mvuhˇ htiˇ laˇ yoˬ, ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ bon maˇ naꞈ aˉ laˇ ceh ngaˬ nawˬ maˇ hpehˇ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ chi maˇ hpehˇ baˬ leh behˇ te a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ maˇ hpehˇ baˬ ve chi, hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ pfuhˍ tcuhˉ k'ai-oˬ ve, naˬ jaˇ-oˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ maˇ g'a-o ve, caꞈ maˇ g'a-o ve, hk'e kaꞈ yawˇ awˬ bon maˇ g'a ve ceh ceh yawˇ maˇ hpehˇ baˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ chaw oˇ ve hpaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ ve, nyi ma peuˬ-e ve, heuˬ jaˇ ve, hk'aˬ mo te hk'aˬ mo mo coˇ caˇ leh te-a kaꞈ hpehꞈ la ngawꞈ maˇ k'ai ve, maˇ mawˬ la ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ teˇ meh awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, maˇ hpehꞈ la g'a ve, maˇ daꞈ la g'a ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ-a laˇ k'o, a maˇ cawˇ ve hehˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ te-a k'oˆ leh ngaˬ hui hpehˇ baˬ-e puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ hpehˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a ceh ceh, maˇ jehˇ tuˬ, maˇ hpehˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Luˉkaꞈ liꞈ 18 ka nehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw hpehꞈ ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve g'a hkanˍ ve pa taw, suhˉ jehˬ paˍ geh k'ai leh, yawˇ ve awˬ lawn suhˉ jehˬ laˇ tuˬ awˬ pon ca lawˬ e ve awˬ lawn k'o, mehˇchawˇma yawˇ g'a hkanˍ ve chi awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ a yeˇ maˇ teh piˇ hk'e a maˇ g'a ceh ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ mvuhˇ shawˉ laˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ maˇ yawˇ ve kanˉ maˇ te peuˬ piˇ a ve ceh ceh, ngaˬ teˇ shoˍ shaꞈ laˇ tuˬ ve, chi pa taw yawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ piˇ shaˍ k'oˆ leh te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o awˬ hk'a leh, maˇ g'a maˇ g'a ve ceh ceh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehˇ baˬ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ taˉ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇniˆkaˍ meh ve awˬ e chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Augustine awˬ pon 17 hk'awꞈ bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ a nyi le. Nyi ma peuˬ e tuˬ ve, nyi ma luˬ e leh ngaˬ hui hpehˇ baˬ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ leh, 17 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon lawˬ ve pa taw awˬ tehˬ na kaꞈ nyi ma pa la taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve le. Hk'aˬ mo gaˬ-oˬ ve le, mo jaˇ-oˬ ve yoˬ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o ngaˬ hui maˇ g'a maˇ cuˇ maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh, maˇ hpehˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ maˇ g'a hpehˇ baˬ e tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehˇ baˬ e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a-o ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ-o ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehˇ baˬ e puiˉ ve. Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve pfuhˍ tcuhˉ k'ehˆ-oˬ ve mehˬ, yawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, naˬ kaꞈ naˬ jaˇ-oˬ ve hk'e kaꞈ yawˇ maˇ hpehˇ baˬ. Yawˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ maˇ naˬ hkanˍ kaꞈ naˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, maˇ hpehˇ baˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw awˬ to pui kaꞈ naˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ maˇ hpehˇ baˬ. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ceˇ leh yeˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ oˇ ve peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon leuˉ leh naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve shu paˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ hpehꞈ ve hk'e ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi htaꞈ shu na maˇ g'a ve pa taw, shu chaw k'oˆ oˇ k'oˆ te leh shu laiˉ law laiˉ ceuˬ laiˉ law k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve htaˇ hk'a gaˬ g'a hpehꞈ laˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehˇ baˬ tehꞈ kaꞈ, chi ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve maˇ heˆ, g'aˇ hpfuhˇ g'a caˇ lawꞈ-e te ve maˇ heˆ, tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh te ve maˇ heˆ, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ tuˍ keu tiˆ keu-a leh awˬ hk'aw leh, maˇ g'a maˇ cuˇ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 7, ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ 3 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha awˬ pon bon yehˬ teˇ gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve peuˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw chi pa taw yawˇ ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ, bon yehˬ awˬ pon loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ca teh leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ teh piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh ca teh piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chi maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ hk'awˇ te teˇ hkui, oˇ teˇ hk'awˇ kaꞈ teˇ hkui, oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ teˇ hkui ceh te, hk'aoˍ kaꞈ shehˆ hk'awehꞈ maˇ hkanˍ ve naˉ neˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o le. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ hkui, neˇ aˉ Laˇ huˍ a shu deˇ ve, Laˇ huˍ jawˇmawˇ te ve k'oˆ ve, hpuiˇ mui ve hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve, teˇ hkui tiˉ k'oˆ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ hkui tiˉ te ve, tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ la mvuh la maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ hpawˇ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ lo loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ taˉ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te gaˇ ve nyi ma nyi ma hk'aw nyi ma tu ve, nyi ma teꞈ ve, meuꞈ iˉ kaˆ meuꞈ ve shiˉ ve hk'e le ve tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te ve maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi ve maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi a k'o, chaw 100 g'aˇ hk'aw lo 95 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh maˇ hpehˇ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ g'a keunˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ taˇ hpehˇ baˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ luˬ leh maˇ hpehˇ baˬ tuˬ, nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hk'a leh caˇ leh lawˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ chehˇ-oˬ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehˇ baˬ. Le haˍ jaˇ-oˬ ve, tuꞈ jaˇ-oˬ ve, teuꞈ jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehˇ baˬ tuˬ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te tuˬ loˍ ve kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, Yaˍkoˆ kaꞈ pfuhˍ tcuhˉ k'ehˆ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ hpehˇ baˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ kaꞈ, awˬ yanˇ maw jaˇ-oˬ kaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh nyi ma peuˬ la-oˬ chehˇ-a kaꞈ, taˇ hpehˇ baˬ. Nyi ma yeˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ, nyi ma peu-eˬ tuˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ te shoꞈ shaꞈ laˇ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ, maˇ g'a hpehˇ k'ehˆ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ tuˬ ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pon hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a dawˇ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw kanˉ te peuˬ ve, kanˉ te biˇ ve, kanˉ te hawˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ ga laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ yaˇ peˍ ve pa ve awˬ kaˬ lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ tanˬ leh kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ geh co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve chaw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve kawˆ ve yawˆ yan ve cawˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ g'a k'ai tuˬ, pehˬ ve tzuhˇ ve haˍ ve meuꞈ ve hk'a suh awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ g'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'aˇ va ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ pa ve haꞈ shaˉ piˇ ve ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ leh, shiˍ la kuiˬ shiˍ la cawˇ ve, puiˉ la kuiˬ puiˉ la cawˇ ve, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ hu luˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ bon naꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ geh teˇ geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ gaˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ tiˉ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ cawˬ caˇ hpaˇ daꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ shiˍ laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ ve baˆ maˇ jaˇ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Nawˬ ve mawˇ hpfuhˇ hawˉ jaˇ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh dawˇ teuˬ chehˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ ha k'aˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ ve baˆ maˇ jaˇ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ ve baˆ maˇ jaˇ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ.